Ez Delîla Xelîl, Rîasa Muştereke di Mudîriya Esar de me. Ji bo êrîşa Tirkiyê li ser Serêkaniyê û Girê Spî rastî tirseke cidî ser mewaqeyê me nî eserî heye. Ji ber berî wêna gerek em Efrîn ji bîr nekin, ew jî mînakek li ber çavê me ye. Yanî çilo derbasî Efrînê bûn, rasan çûn li mewaqeyê me nî eserî xistin. Mesela em bîn ser Eyndara. Eyndara çilo derbasî hêna çilo derbasî wir bûn rasan qesif kirin. Rixmê Eyndara ne nuqtak eskerî ye jî kê. Yanî ev jî kê isbat dike ino çi dixwazin dîroka me tune bikin. Wek gerek em ji bîr nekin yê mendûbê Rûsî gava ê sabiq ê Umam Mutehîde gava got ku ku DAIŞ ser dora DAIŞ tim 150 heta 200 milyon dolar derdixist ji tehrîba va asara. Li ku derê jî kê çilo dikirin ji wir didizîn diçûn dibirin Gazî Entab. Gazî Entab jî ji war wek yanî wek merkezekê bû. Wir bû, Rîhaniyê bû, Hatay bû, dibirin wê derê. Ji wê derê diçûn çi dibirin menatiqê sahil wek Ezmîr, wek Stenbolê û ji wir derdixistin Ewropa. Yanî ev jî delîleke ino Tirkî miteawin bû bi DAIŞ re. Yanî ne maqûl e 150 heta 200 milyon dolar derkeve senewiyen. Yanî her salê derkeve û hayê Tirkî jê tune be. Fe ji bo lo ino em ditirsin nefsa ew karê ku li Efrînê bû bê anhaka li Serêkaniyê jî bibe û li Girê Spî jî bibe. Mesela em bînin ser yanî heta ana di roja me nî ana di nêzî 100 mewaqeyê me nî eserî di bin destê wa de ye. Ez nabêjim heta ne tê zirar negiyayê dê taban bi îtîbar bi diziya xwe daketin hîn jêr vala nebûne. Lê em ditirsin û yanî di bin destê wa dibimîne nêz yanî xerakirinê dûr jî dibike. Yanî mesela em bînin ser Girê Spî, Girê Spî Hemam Tirkmen tê de ye ew jî kê vedigere ألف السابع قبل الميلاد ألف الثاني قبل الميلاد. مثلا بين سر صبي الأبيض أو جيبت قري ألف السابع قبل الميلاد مواقع ماني مهمة. أم بين سرسري كانية الحلف الحلف جيكي ألف الخامس والسادس قبل الميلاد موقعي كي مهمة. أم بين سر جريف خيرية جريف خيرية دو منتصف الألف الثاني قبل الميلاد وقت إمبراطورية ميتانيابو. يعني إمام تشاوبون أم بين سر يونسكو يعني تدي تم پرسج ما تيكرن دبيجي يعني چه يونسكو درباري فيتش چي تشتكي ناكي حتى رجع إيرو اعترافك رسمي بإدارة ذاتي نبوية. فأم تشاوا دكن موقعي ماني رسمي هي درياوي موقعي أم بان دكن فام منظمات إيماني بحماية الآثار ويونسكو جبوك إنه بين إنه جمال كاركي بكن درباري في إيريشيد لحتى أنا مت جواب نديتي سيز بيجم أز بهيفيمة إنه يعني أف مواقعنا بالتايبات يعني تجاري يعني بند السواد نمينة لأنه بمينن فديروكا ما وهر وقالك خراكرني دوا مواقع بكن يعني نفسها تشتغلها فريني كرن ودي سالفرجي بكن يعني ترسام جبي إنه قد بند سواد بمينة خراكرنا تشبه أم تخازن إنه يعني كيجان منظمات معني بحماية الآثار أو حتى يونسكو كي بس هما إنه فيتش كي بيري شي بس كنينن جبوفان مواقع معني أثري.